Kalau yang dimaksudkan membangun masa depan cuma rumah dan sedan, oh, sangat menyedihkan karena semua pasti ditinggalkan. Loh. Akhirat yang hakiki, masa depan sejati, tak percuma biaya, tak percuma tenaga, bila akhirnya beristri lagi. Tik, tik. Yâ, makè sè nyanyi Valen, nyanyina sapa? Jhâ' padâ nyanyina Rhoma Irama rèya. Wahai angin pengembara. Yâ, ta' la padâ, kan? Terbangkan tirai penghalang di hatinya. Ta' la dhâddhi orkes, Mat. Adâ' budhu untuk bânnè buktuwan-buktuwan, lè. Agar merasakan getarannya jiwa. Apakah belum juga kau mengerti? Atau memang tiada cinta lagi? Adâ', budhu pangajhiânna, Kè. Korang, korang, korang. Iyâ, ngonjhâng Valen, bâ, jhâ' ngonjhâng ko'. Ngonjhâng polè, enjâ'. Èrè kennyang ghuna kana' TK, ko'. Valen, Valen. India, India. Polana nè'-kènè' ngarana ghuna kana' PAUD, ko', biasa. Engko' makè nè'-kènè' gerrâ, Bu. Bah, maksudnya saya punya pendirian. Apa mè' aghellâ' adâ' iyâ? Sè ngakemmè kakè, iyâ. Apa? Coba terrossaghi, apopo dâ' iyâ. Mènta nèka sè saè, mènta tengnga malem. Nah, èngghi, mènta. Bâdâ lakèna. Oh iyâ, jhâ' mènta mon dâ' lakèna. Èpaghâdhi. Allah, èpaghâdhi lakèna èko. Mè' ontong ko' ta' abinè dâ' enna'. Jâgâ. Jâgâ malem napa malem jâgâ? Bâdâ jâgâ malem, bâdâ pan malem jâgâ. Laèn jâgâ malem bân malem jâgâ nèka laèn.